Сінатра. Вядомы гітарыст-віртуоз з Італіі упершыню выступіў на берасцейскім балі. Мяркуючы па авацыям, брастаўчан ён захапіў і дакрануўся да сэрца сваім чароўным голасам і выкананнем на музычных інструментах. Навічок гэтага мерапрыемства і ансамбль «Эйфарыя», які быў створаны ў 2016 годзе. Выступали на январских вечерах. Ну и теперь такой концерт на День города получилось. Это очень важно для нас, так как нас больше человек увидит, больше людей будет нас знать. А вось Тацяна Глушаніна выступае тут у чацвёрты раз. Это очень важное выступление, потому что это большая сцена. Здесь приезжали много разных известных артистов со всех стран мира. Очень значимое событие — выступить рядом с такими артистами для всех, особенно тех, кто еще только учится. Праграма мерапрыемства, як заўсёды, насычаная. Кожны год арганізатары намагаюцца здзівіць сваіх слухачоў. Все концерты идут, и мы хотим знать, что мы не последние, мы не хуже. И мне очень приятно. Это идет традиция. Но а традиции, кто понимает, надо сохранять и не нарушать. І які ж баль без танцаў? Пад кіраўніцтвам галоўнага дырыжора брэсцкага духавога аркестра Валерыя Коваля танцы. Першы іх этап яшчэ да пачатку канцэртнай праграмы. И Берестейский бал важен, и я думаю, что надо его развивать еще и как-то приумножать, потому что всегда это большой праздник. Это очень символично, что радость, восторг, ну, это красота. Понимаете? А наш город заслуживает того. Пасля музыкальнай феерыі распачаўся сапраўдны венскі баль. Па традыцыі яго адкрыў паланэз. Услед вальс, энергічная танга, кадрыль, полька. Сярод танцораў не толькі прафесіяналы. Дамы і спадары ў парадных убраннях розных узростаў спяшаліся закружыцца на раз, два, тры, акунуўшыся ў атмасферу свята мінулых стагоддзяў.